Mak, deh. Jaluk, jaluk. Jangan lupa subscribe, share, komen, dan like ya.